sebechir el tune in el mei er a program er a Kausisechakl. E chelecha el ta sils e ng mla mo sebechel a Ngirmang el return. Me aki ngar tia el teuang, ngak me a Kambes a co-host er tiang, e a Wilter me a Ngirmang a tirka kid er a remeketeketang el guest er kemam. Me aki kuk mo er a ikel ki mo mera el uase meklou a belkul subject el lak dosaod er chelecha el ta el sandei. E ng metacherbesul. Me aki mo olecholt a di uldesuam el kirel el uldasu. Me a le uaisei e kuk tia el taem e kureng a suliu el teru el rubak el mo sebechir el teru er kemam. E bo domuchel er a program, me a kudersii a Olkiung el mo er a Moses e ng kora mle dibus er tia el mo merek el sandei. Sebechem el kuk mo er a ikel momdasu e ng meklou a belkul el cheldecheduch, e de cheldecheduch el mei er a Wilter e ngak me a Kambes e ki di mo oltoich a uldesuam el kirel a. Me a kmal mesaul e Idung e merekong e ungil el sils el mo er a rokui el chad el kuk mla sebeched el dmak er chelecha el taem. E ngak a mera el mle dibus el ta el sandei e mei er tiang me ng kora kmal, ng kora sengok a renguk e soak el kora lmuut el me tuobed el sel tuobed er a Belau. E ng kora mo mededaes a uldesued, mo osenged, e sel domes a ikel ngar er ngii er a beluu, e bo er a ikel cheldecheduch el debo er ngii. Me ngak a ultecha er a rechad er a media el mo er a rechad er a news el mo er a cheldecheduch el mla er ngii a Fiji er a ta el sandei, tia el mlo merek el sandei el kirel a ikel domekedong el uaseng, a tekoi er a Merikel el uaseng nationally determined contributions, NDC. Ikel beluu er a Pacific el ta er a meklou el beluu el uldimukl er a Belau a mlo dmak e rullii a cheldebechel er se er a 2016 el uase kede olterekokl a ikel tekoi el ikal ta el beluu a sebechel mo kudmokl el mo olengeasek me a lechub e mo stop er tia el tela beluulechad el di mera el mo mekeald. Me a dolech a di mera el mer bab, me a betok el tekoi el mla metemall er chelechang el kirel tia el omes er a Merikel, me a betok el beluulechad el ngar er ngii a ikel eolt el mla dubech, me a seseb, me a elb, me a dirkak el moes er a ikal merekong el tela el dart el rak. E sei kid er a 2015 e mla er ngii a ongdibel el mla er ngii er a France. E a kabelment er kid a mla ta er a ikel beluu el mlong el kmeed el eru el dart el beluu el mlo sain er a telbiil el uase a ikal bek el beluu er a beluulechad a mo dmak e remuul a ikel tekoi el ngii a mo kudmeklii, olengeasek er tia el beluu er a beluulechad me ng diak lolengasech a kleald er ngii. E mla mo bleketakl er a rechad er a scientist me a resemong el uase a ikel kobar a meklou el beluu, me a mlai, me a betok el ikel oltobed a chat el mo er a beluulechad, a ikei a mla rullii a beluulechad me ng mla lmuut el mo mekeald er chelecha el taem, er a ngeramong. Me ng bleketakl el uase a ikel beluu er a beluulechad el kot el klou a ikel chat el oltobed el mekeald er a beluulechad, a ngar er ngii a beluu, a kot a Sina, e a ongerung a Merikel, e a ongedei a India, e mo dak e okeuid me a derengel basent a ikel kleald el oltobed el mo er a beluulechad. E kid er a rechad er a ikal iungs, kid el ta me a klou el beluu, a kot el kekerei a doltobed er ngii el ua mo mekeald er a beluulechad. A beluulechad er a ikel ngii a chat el tuobed er a mlai, me a bilas, me a ikel rokui el urered, me sel domes e ng ochur a se ng 0.23 a kleald el doltobed er ngii. E se a against a ikel meklou el beluu er a beluulechad el ua ikal bla kumes el ua se ng ngar er a 70%. Me a ikel beluu er a Belau a mlo obengkel a beluu er a Fiji me a FSM me a ikal ta me a klou el beluu er a Pacific, e ulterekokl a ikel kuk bo loldars el mo ngerechelii a urerir el mo omengedmokl er tia kid el tekoi er a omengeald el beluu er a beluulechad me ng mo rotate el diak el bo lengasech. E a beluu er a Belau a ulterekokl el uase sel kuk uai a bleketelel, a lechub a kuk tekoi er a renewable energy. A kuk usbechel a tekoi er a dengki el diak doiak a cheluch. Me aikal tuobed el, me a tekoi er a dengki. Me a telbilel Belau a uase ng 45%, ng 45 el basent er sel 2025, e a usbechel a dengki er Belau a ngmanget er a 45 el basent. Me ng belkul a uase sei kid a, me a beluu er Belau a mengedmokl er a sel melai a cheluch el oeak a, omekard a dengki el oeak a sils. Sei kid a mla mengedmokl, ng mla ulterekokl a sei kid a kuk telbilel Belau, e merekong a telbilel Belau ngar er ngii a uaseng a rolel olidiuul me a rolel a komi. Aike kid a dirrek el oltobed a chad me a lechub e ng klel me a beluulechad. Ng ta, Belau a kuk se ng kuk mo ngetmokl er sei kid el kuk ngerechelel el mengeasek aike kid el tekoi. E a beluu er a Belau a omuchel el ng di dirkak loterekokl el uaseng ng kmal ua klungel a ngerang a bo lokalmeriou. Me sei kid e kuchais er kemiu, kemiu el rubak el ngak a kmal dimlak kudengei el uaseng ngka el ochellem er a Joe Tuti Chilton, a ki dmak el ngar er a skoki el mo diak kudengei el uasei ngka a mle merreder er tia el cheldebechel el ki bo er ngii. Me aki bong er a kot el sils e kbong, aki dengchokl el kmo, ia, kau, di lak el mei e kuk di lmuk. A lechub a lebo mekideb tia el ongdibel er a beluu er a Suva. E te mekedongii me ng mekiis e ngka a merreder er tia el cheldebechel. Sel domudo sel steering committee er aika el 14 el beluu. E merekong e ngii a domudo sel focal point er a beluu er a Belau. Ngii el omtechei er a Belau. Le ng mle energy administrator er a Belau. E ng di chelecha el mla mo merek er sei kid el ngerechelel, me a merek. Ng eru el rak el uleba tia kid el omerreder er tia kid el cheldebechel er aika kid el beluu er a Pacific, e chelechang mo moiud el mo er a New Guinea. Me ng sei kid a, ng dirrek el kuk kmal mechas a renguk er ngii, le kurrenges er ngii er tia el longedecheduch, me tia el seked el ngar er ngii el tirke el omtechei, a teru tedei el chad a omtechei er a chimo el beluu. E mla er ngii el kmeed el okedei me a tedei el chad a kmal mle ungil a cheldecheduch el eru el klebesei el kirel aike el kuk uasei me ng ngera kuk mla mekedmokl er a ngera me a ngera el beluu, e chelecha el kuk, chelecha el mei el rak e te kuk ngera dongedmokl el kirel aike el kuk ngerecheled. Sei kid a di kuk di soak el ouchais er ngii el ng kmal beches el tekoi el ngak me ak ketengek el mo remenges. E kuk chad er a media er a chelsel a Pacific el mlo er ngii a chad er a television, me a newspaper, me a radio. Uasei chelechang kuk mo ngerang, sel ngerachel el uaisei, sebeched el kuk mei otebedii el mo er a rechedad, me te mo medengei el oidii a ua ika kid el information el mo er a beluu er aika el bek el iungs er a Pacific. Me aike kid a kuk di, kuk tia kid el techall e mo ouchais er sei kid el tekoi el bla er ngii me ak mle dibus. E mo melemolem er a chelecha el mo er medad er a kuk melai aike kid el tekoi el mei e merekong e oltobed el mo er a rechad me kuk mo sebechir a rechad el mo medengei. Me ak di nguu sei kid e merekong e. Aika el eko er kau, Olkiong, el Wilton, soam el mo touch er sel ngar er ngii a subject er kau, e ng dirrek el sebechem el. Ng diak. Mo er ngii. Ng kora kmal ungil aika el tekoi el bla ledu Moses, kede kuk mo medengei el uasei kid a chelsel a rechad, ng di ngak a soak el mo er aike el issues er a Belau el kmal kora ngar er ngii er chelecha el taem. Bo. E me ak mo er a tekoi er a enforcement er a llach, me aike el loruul a government er chelecha el kora meklou el tekoi el lolsiich el kurrenges er a radio ng merael. Ak ulemes er a ta er a program er a tutau, el program er a seat belt. El rechad er a Ministry er a Justice a kora meruul er ngii. E tir a kora ua el involve er ngii, ng di tia program er a sel ngike er a Red Cross, e tirka el ngalek el ngar er ngii a uasei te sure a tir a melekoi el kirel a enforcement er a public law el bla le pass er ngii el kirel a seat belt. E te uasei ng mo start er a, kumdasu e te di uasei September 29. I see. E te mo start el issue ticket a lsekum ng diak mo seat belt. E mla er ngii a betok el chad el comment el kora olengit el uasei tiang diak me lak msa el meringel, mekringel a llechul e aki ulterekokl el mo er ngii a, aki mo obes er ngii me ng, aki mo taut er a llach e kmal diak a ududam le, el ko penalty a leko ng $100 me a, a ngar er ngii a dirrek el jail time er ngii a lsekum. Me ng, ak kora mo omdasu a ta el tekoi e Joel, kemiu a, ak lmuut el mo er a tekoi er a statistics e Kambes. Le ng kede melekoi a priority er a program, ngak a melekoi a ng diak a udoud er a government me ng kede omibibi, me ak kora omdasu a sel bo el uaisei e ng blechoel Teletael er a budget e kede mo er a ikel kmal meklou a issue er ngii, me a lechub e ng ikel kmal immediate el tekoi, e merael el mo er a. Chelechang e ng ngar er ngii a program er a public safety el teleu er chelechang. E dirkak dolengesii a result er ngii, e tir a kuk mo muchel er a chimo. Me ng tiang a betok a dechedechel a kurrenges er ngii Moses el leko. Ng dirrek el mo involve a tint er a mlai, me a leko bulis a diak el sebechir el mes a chelsel a mlai. Me aika el visor er a mlai, aika el CCTV a meluich a chelsel a mlai, me te mo medengei el kmo te orrael er tia el mlai, e ouseat belt e ng diak. Ngau kai, ng diak kudengei a kuk di omdasu e kuk uasei ngera kuk a relationship er ngii el mo er aikei. Ng di a kulekoi er ngii el tekoi a mla se ng diak a statistics el ka blechoel olab a statistics e Kambes me ak uasei. Ng locha ngar er ngii a statistics el olecholt el mla se te tela el chad a mla mad e ng dimlak louseat belt. Ng bai locha kuk remenges er chelecha el committee a lengar er tiang e mo ouchais el uasei ng ngar er ngii a chad el mlad er a elii el mle speedo e mad. Kesus. Oi, me ak kuk uasei. Kele bai ungil de concentrate er aika el mlai el di tobas. E diak a melim a rrom e mekerang, e metemall el mad a rechad me a lechub e te tomellii a ta er a rechad. E ng locha bai klou, ng locha ngar er ngii a number er a rechad el mla metemall er aikei. Meringel el metemall. Le ng a rechad er chelechang a Irrai a kot el betok a curve er ngii, e betok a yellow line er ngii, ikel yellow el bek el kired el pass, a llechul a rael a kora el uaisei. Ng di rechad a di pass aikei, e di tobas. Remurt er a chelsel a beluu, tiang a llechukl a aika el sign er a rael a se 25 miles. Ng di aika el mla er a Siabal a ngar er ngii a ikel kilometers, uaisei. Me ng di ka bekerurt el sel kumtab er a mlang a ngar er a 40 miles me a lechub e ng 30 remurt er a chelsel. E meliuekl a ikel kab el di olechit er a rechad er aika el kora me sel meliuekl e tia mlai me te di mo diak el mo te mekerang, me te mo subechir a side me a lechub e te ruebet er a dobu. Me ak kora omdasu er a llach el kelel bla lebo el taem el mo er ngii sel insurance er a no fault insurance me a lechub e ng liability insurance, me omtemellii a kloklel a chad me a lechub e ke tomellii a chad el ngar er ngii a udoud el mo er tirke el miltemall. Le chelechang ng kora diak, ng kora diak sei kid, me a lmuut el tang a bo el responsible a rechad el omlai a mlai, le te mo medengei el mo tia el insurance a pay er ngii me a lmuut el tang a ng mo meketukl e ng mo diak el bulis a mo mals el insurance a automatically ng pay, e a investigator er tir a mo check, e sel bo le determine a se ng techa mle mekngit e te mo after er tir el mla ududir. E sei kid a kumdasu e ng locha mo deter a rechad el mo diak di lolim a rrom e lolekar mekall e le ng ngar er ngii a cost er a mo uaisei el mo er a society. Me ak di dulii sei kid el kuk uldesuek el kirel e ng aika el doruul el me lmuut er chelechang a kora diak el correct er a kmo ngerang. Ng kora di kede di meruul e ngii a di ngar er ngii, diak el bo lak. Me ng maybe we need to look at them el uasei kelel kuk ngar er ngii a ta er a rolel. Le chelechang ng kuk tereu sei kid me a tekoi el bla le enforce er ngii el dirrek el mla er a radio a sei. Ng mo er ngii a amnesty, bem register a mlimiu e lak di lak el register. E lak mo er a le E Moses e ng dirk ngar er ngii a mlai el diak a plate er ngii. E merael. Me a lechub e ng diak el kar dotelel er a klebesei. Me a lechub e ng kmal a blue light er ngii, diak a headlight er ngii, me ng mla mo milkolk. Me ak uasei ikei kid a kelel sebechir a rebulis el mo er aika el tkul a rael el on a light er tir, el stop me a ikel kora kmal blechoel tobas er ngii a rechad a ikel kora melemalt. Me a rechad el bo lak el sal uaisei. Le ng kora deter er tir me sei a bulis a meskid a ticket. A kumdasu e ng locha telkib el mo ngodech a approach er kid er a enforcement er a llach. A llach a di doruul e ng di lsekum, ak remember tia el tekoi er a seat belt el ngar er ngii a case er a US, ak di ngesii ngka el mechas el bechil a senator er a Merikel. Thanksgiving me ng ua ta er ngii el nguu el kmedir a passenger side er a kingall. E omkebi ng mo melekoi tia el kambalang er a seat belt. Me ngkang a mlo sesei er kau el nguu er tiang. Le ikal e ngka oltak er tia el ikel mo er a ta er a reception. Me ng kmerd, me tengel e kmerd el nguu a seat belt, ng ulochetii ngka el ta el ngii el bagel. Ngak a kingall el mengmad tia el oto er ngii e ngii a mad. Ak uasei, a ngii a kolel el mle ko el uasei, tia el seat belt el tekoi el lak lungil er a Belau le kid a kora kmal kekerei el beluu e diak el sal bekerurt a mlai a domekall. E a lechub e ng cheleuid er ngii le ng kede kekerei el beluu, ng di mlai a diak el slow el ua. Kede di tobas. Ak di nguu el mo sesei kid a subject el soak el mo touch er ngii me a tekoi er a state government. Beres e mo next er ngak. Kau ko e Kambes. Sel tekoi er a seat belt. Ngak a kumerang el uasei se kmal proactive legislation. E le ng kam imagine a ta er aika kid el accident, ulekum a ngalek el mla er a chelsel a mla er ngii a seat belt er ngii e kelel el mlak el mad. Me ng, e kid a medengei el uasei. Ng uaisei, di most of the time e Kambes, e a rechad el metemall a diak loltak er a rengalek. Ng di ka, tirka el telau mle. Oi, e kau tia el melekoi, you know, every life, you know, kau tia el melekoi el uasei ng speedo el ngar er a kap, me a ngar er a kap, me a ngar er a kap, me a ngar er a kap. E a accident e ng sebechel el mo smecher el mo meringel a telemall me a kodall el dirrek. Me ng, a lsekum ng ngar er ngii a seat belt er ngii e ng sebechel el reduce er a impact er ngii me ng diak lemad, me a lechub e ng a lsekum ng mle kirel kora mo metemall el kmal mo mechitechut e kirel tia el seat belt er a dirrek el mo help el save a life. Ng di sel tekikem er a statistics a important, le tia kid a soak el nguu el ochotii. Ak blechoel ngar er a radio me a lechub ak mer tiang e merekong mention er sel Palau Statistical Yearbook. E sel oba er a website er a Ministry of Finance, e ng sebechem el nguu. El ng 2022, me chelecha kede omes er a statistics er a 2021. E sel obong e ng ngar er ngii a section er ngii el crime statistics. Ng kora di general, ng di at least e ng ochotii a trend er kau el uasei, me a klungel a crime over time, ng merael el mo er eou a kesai, ng merael el mo er bab. Di tiang a uchul me ng ko el ta el kumes er ngii le kmo uasei ka le check a crime er se er a tia el mlo merek el uasei ng ua ngerang. Engdi a collection er a statistics er a crime er a 2020 me a last year el 2021 a di blank. Ng diak a ika, ng belkul a sei somehow, e a blil a bulis a mlo diak, me a blil collect, ng di mlo diak el put them together. Me chelecha a kulekoi er ngii a uasei, ng diak dodengelii a performance er a rebulis er se er a 2020 me a 2021. E a le cite er tia el example, el base er tia el crime statistics er a 2020 me a 2021. Chelechang e, ai, tia kid. So, sel dedu, ak mo er tia el uasei, ng felony crimes. Okay, a total crime, a felony me a misdemeanor, okay? Aika kid. El a sel debo er a total el crime, el combine er a felony me a misdemeanor, e ng 3,524, okay? El se er a rak er a 2017. Ng sebeched el uasei a 104 er aikei a felony, e a 3,420 a misdemeanor. A misdemeanor a sebeched el omes er ngii el uasei, ngike el berredel a kelebsengel aike el diak lengelakl er a ta el rak, me a lechub e ng ke mo meluked er a ta el telael el kluk, me a lechub e ng mo dak el telong, uaisei kid a bang, ng diak. E a felony aike el oberaod el ke mo meluked er a klou, e mo mekelebus er a klou. El a se er a 2017 e mle 3,524 a total crime, okay? E kede mo er a 2018 me ng ngilanget el me 3,053. Okay? E kede mo er a 2019 me ng manget el mo 2,058. A le kmal drastic el change. El a ng soak el omes el uasei, a 2020 ng mlo er bab, ng mle er eou. Ng diak a statistics er ngii, ng diak a data el available. E kede mo er a 2021 me ng diak a data el available. El a lsekum ke policy maker, e ke mekerang e sebechem el gauge er a urerir a rebulis el uasei ng tungil er a urerir. Ng mlo er eou a crime, ng mlo er eou a crime, le ng diak a statistics el ochotii er kau el uasei. E diak di el bulis, a tekoi er a sers me a ngerang. Oi, ng diak. Kede di dirrek el depend aika. So, ak ousbech er tia el ngar er ngii a kmal solid el statistics, e. El a sel debo er a For example, sel debo er a kmal, debo er a ika kid el, oi, sel ni. Oi, sel lsekum kede kora kmal mo komakai, e kede mo er a, let's say kede mo er a felony crimes, e. E kede mo er sel category er a adultery and sexual assaults. Okay? Ng ngar er ngii a, on the hal di kbo er sel felony crimes a ngar er ngii a adultery and sexual assaults, child abuse, illegal activities and misconduct, me a misconduct. E a sel debo er sei kid el rengel a felony, e ng 2017 el mla er ngii a 104, a 2018 el mla er ngii a ngilanget el me 66, e a 2019 e ng liluut el ngmanget el me 30. E a 2020 ng diak dodengei el uasei ng mlo telang, me a 2021 me ng diak a statistics. E tia kid a tekoi. Tia el lluches a uasei, note, data were not provided for 2020 by the Bureau of Public Safety before publication. Update as soon as we receive. So actually, ng soak el mo follow up er tia el uasei ng ngar er ngii a beches el statistics, kom mla compile a statistics el me tiang. So, ng sei kid el, e ke blechoel el mention er ngii me a klemera el tekoi. A rokui el tekoi a sel ng kired el, a lsekum ng soam el gauge er a uasei ng effective a urerem. Ng mera el mo ungil, ng mera el mo mekngit. A lechub e tia el approach, tia el policy approach, ng a outcome er ngii ng mo tutii sel ngii a urungulel tia el kid a soad el omes er ngii. Aika kid a ikel kot el important. E le kede uasei, soad el tengesonges a rebulis. Me kede soad a additional funding el fund er a rebulis. Se ta er a tekoi. Ng di kede uasei, kede mla make er a assessment, maybe, el chelecha el ngar er ngii a ikal security camera er a ikal bek el metuchuklel a rael me a public park. Me a rua dak, a rua bdelulachang. Aikei a dirrek el mederir e chimorir a rebulis. Ng belkul a uasei, maybe ng locha mo diak el sal necessary el de hire a osisiu a klisichel police force, e de divert a bebil er a ikel resources, a ikel udoud el mle kirel mo harau, mo salary er tirkang. El mei el smisichii a ureor er a blil a bulis. For example, kede mei el hire a rechad el ngar er a skuul me el tir a meduch a statistics, me te kuk di dengchokl el di compile aikang. E sel compile aikang, e kid a assess el uasei, ngera el bedengel a crime a mla mo er bab, ngera a mla mer eou, ngike el basio er a beluu er Oreor a kmal ulisech el klou a delengerenger er ngii, e te rua techa tirka el di meruul a delengerenger. Ng di ua ngike el ngar er a hospital, tirke el ngar er a, tirke el statistics, tirke el epidemiologist. Ak kmal remember sel bo er ngii a rakt el dengue. Beluu er a Belau el rokir. E te aike el statistics, se a obo er a hang er a Ngermid, e ng kmal klou, me aike el tang. Aike, me sel lsekum ng truly a ta study el uaisei, statistics el uaisei, e te merekong kmo er a, e te ouchais el mei er a buai, me kede mo kerekikl. E mo medengei el uasei, aike el tang a kmal omengechel, ng kired el mo clean aike el blil a ralm, me a ngerang klel, me ng diak. Me te mesa sei kid el klungel, e merekong e encourage a rechad er a beluu el uasei, a di tia kid a chelebangel er ngii, e a lsekum ng diak dekedmokl aikang, e kede mengai el kmal mo chebur tia el rakt. So sei kid a ta er a example er a importance er a statistics. Me sel lsekum ng mla mo diak tia kid, e ng diak kudengei el uasei, I hope e te lmuut el continue el compile aikang. Le mo mechas a renguk a bek el statistics er a blo ngar tiang, e tia kid el ta er a kmal dousbech er ngii el klou el ureor er a beluu er a Belau a dimlak el kedmokl aike el statistics. Kede ngar er a tekoi er a safety me a tekoi er a traffic. Me a kumdasu e sel luchul aika el rokui el mondai a diak a ta er kid el oltirakl er tia el, aika el lane el mla er ngii a omesubel. Mla er ngii a omesubel e te ousberberiil a rael. Me sel lak mechad er Belau e mei er Belau, el ngar er ngii a license er kau el ngiluu er a ta er a beluu. E a ta er a kirem el oltirakl er ngii aika el llechukl er a rael. Me ng tia kid el a rebulis er Belau a mla remuul a bderir el mo sebechir el change er tia el traffic er Belau el ngar sel lomdasu er ngii ng ungil er tir. Me a ltutang, se ng diak el tutang, me a lmeseked a rael el mo, me ng sebeched el kuk double lane, me a lekebesengei. Aika di mo er aika el dedu el uaseng emergency program, ngar er ngii a inauguration me kede meruul er ngii el uaisei, ng di rest er a beluad, e ng kired el oltirakl er tia el lane el rokui. Ng diak el necessary se kora, a lsekum kora e mo mekokl. Ng di tia el double spreader a belkul a uasei ng diak a pass. E le ngike el ngalek el mirrot a mirrot er a double spreader er a bita me a bita. Ng di te mla mo smau er ngii e ng kuk sebeched el merael el mei e te kuk ngilai a koin el mei. Number one, sei a kumdasu e ng kirir a rechad el oungerachel er a traffic el mo kerekikl. A kumdasu e omelekoi er ngii el uasei, kede remuul aika el llach me a regulation e diak de follow. Ngak tia el melekoi. El a ta er a sel de mekekerei el buik e bo dolai a license er kid, e te kmu er kid el uasei ng diak ko park er a kab. Omomekall er tia el rokui ngike el soal park a park. E diak a bulis el, ngak a example er tia el bita er a Red Rooster. Ng uaisei me a bunai. Sei a kab er ngii a bitang me a bitang. E a rebebil a rebulis me te park er a kab e mo melai a imeliil el kohi me a ngerang sei. Ng mla mo norm. Me ng ngar er ngii sel ulengau el blechoel er ngii a, blechoel el melekoi er ngii a Ngirmang. El uasei om ngar er a ruk e mesa a chad el di speedo el merael er a rael, e ng telaol me ng diak loliu a delluchel. Ungil a bdelul. E a lsoros e ng oliu a delluchel el uasei. El kid a mla change er a mind er kid el ng diak a chad el oltirakl er tia el. A kot e kede mlo take a chance. E omekall a desa sechelid e kede stop e kmu er ngii me ng cross. E a rebulis a mla mo liuid er tia el traffic el oltirakl er sel lomdasu er ngii ng ungil er tir. Ng kmal heavy traffic el mo er a ureor el tutau me kuk open er sel bitang. Obo er a Mindszenty te kuk mlo nguu a coin el uasei ng ngar er ngii a skuul. A kumdasu e ng diak el kired el uaisei. Sei kid a kora di osengek el kirel tia el tekoi er a traffic er a. Ia, me ngii a mle point er a tekingek el kulekoi er ngii a Kambes. A uchul a kuk uasei, kele ungil de mo telkib el mo omdasu e de change aikang. Sel mo bus seat belt el mong e a principle er ngii a kumdasu a uasei, nguu a seat belt el oeam om accident e lak msal mo hidoi. E ngak a melekoi el uasei, mo olsisechakl er tir el uasei lak mspeedo er tia, ng diak el kirem speedo er ngii. Me lak mo accident. It's a multi-pronged effort. Oh, I see. Ia, a kumdasu tia, kid a tia el dosaod er ngii a tekoi er a ultutelel a llach. Oh, exactly. Oh, e ng di aika el llach a uchul me ng klou a ultutelel a rechad er a Olbiil er a Kelulau sel moruul a llach. E ng kirir el mo information, e hold a public hearing, me a rechad a mo medengei. So by the time e mo er tiang el bo er a ta bita el blai, e mkaiuduid ngii el mei, e a rechad a mo medengei me sel bo obis a president me ng sain er ngii. E mla mo er ngii a klemedengei a rechad me sel bo mo taut er ngii, e ng sebechel el mo taut. Oi, kid a kmal, oi, kid a kumes e kede kmal mla mo terkakl er tia el omerellel a llach. Otutel. Otutel. A dal e mo er ngii a mo taut a llach, e lak mas sel kot el example, a le denguu tiang, tia el tekoi er a tax. Ak kmal ouchais er kemiu, sel 93 el base el tax, ngak a mdirrek bo, e ngak a ta sebeched el uasei, ak ta er a mdu el meluches el mdu el chad er a Belau. Ng di ak mo kudengelii, e tia mo oureor er a next year. Me kid, kede mo ngii me ak omdasu er ngii, e ak ouchais er kemiu, e kemiu el chad er a Belau, sel kot el klou el tekoi el mla dubech, sel olab a boes. Tiang a kmal kudengelii kemiu el rubak, se omosaod er a kankan, uasei, kmal, oi, kmal bleketakl el uasei, mo diak a rulab a boes, e te rirellii a llach el uasei a lsekum kede metik er kau, 15 years. Diak a kerrekeriil me a. O, e a tama a 5 years. E merekong e se kmal bleketakl el uasei, se Article 13 a Section 12. Ng uaisei, diak a ngii di el chad er a Belau el sebechel el mo olab a boes a lak el soldau, me a lechub e te bulis. E tia, obe bulis. O, e tiang a sebechel el mo mengodech el tekoi, a lsekum ng mo er ngii a sengkio, a referendum er a beluu, e a rechad er a beluu a kongei, e ng sebechel el mo olab a boes. Me ng diak kudengei, medengei, ka el chad a dirrek el mlo mengoit a bosem, kede, betok er kid a ulab a bosem, mlo mengoit a bosem, dirrek el tilobed a delebenged er tiang. Ng dimlak tia, culture. Sel chad el mad er a boes el me lmuut er chelechang e sebechel. Di hale kuker. Sel om quarantine, om security er a airport, om chad er a custom, diak bulis. Diak, se telkib el, oi, oi, ngar er ngii a ikel, oi, se a bulis ng telkib el, sel law enforcement officer, te ousbech er a term law enforcement officer. Se refer el mo er a bulis. Hal, ngerang er a constitution a beluu er a Belau el kirel a boes? Ng uaisei. Te di tirke el soldau el ngar er a Belau. Ngar er a bulis. El ngar er ngii a oeak a llach e ngar er a Belau. Me a rebulis e merekong. E tiang a diak el sebechel el mo diak loureor, di ta el tekoi el sebechel el mo, a lsekum a mo er ngii a sengkio, e a rechad er a Belau a ngubetii tiang. Ng sebechel el mo ngodech. Me sel babier er a director er a public safety er a 14 el kebesengil a ongeai el buil, e a president a kilengei er a 22 el kebesengil tia el mlo merek el buil. El tirke el 200 me a 13 el chad el olab a boes Me a reteua el di hutsu el chad el oba boes. Sel debo er a ikeikid, le ngar er ngii a special prosecutor el bulis, me a bulis er a post office, me tirke el chad er a custom, me tirke el tirka el mengkar a daob. El olab a boes, e le ng dirrek el, aikei, kede ousbech a boes el mengkar. Me ng a rebulis a kede, sa rebulis. Me a ua ia a rechad er a fire, a rescue. Te kirir el ousbech a olab a boes. A lenguu ng uasei, sebechel a lsekum a proper el chad er a llach a deputize. Diak. Diak. Se mal clear, se mal, ngak a dirrek el, se kisa sel babier, ngar er ngii a chad er a Olbiil er a Kelulau el ngiluu sel babier el meskak. E uasei a tia kora mal ta er a besul. E lak a bo sa ua minister er a Obichang. Ngera kangkester, e a minister er a Obichang oba boes, oba bistor. Me ngike el aviation administrator Peter Polloi. Te olab a boes el mekerang. O, ngar er ngii el ngalek el bo mdes el in-law er kau, Tony in-law er kau, el dirrek ngar er ngii a klel olab a boes. Me ngka el mlo merek el president olab a boes. Tia el forward. Me a kuk uasei, me a lsekum uasei ng kired el mesterir a rejudge, bo olab a boes el tirka el chad a kesib er tir sel rule against. Me kid a rechad er a news el di melekoi er tir, el dirrek el ungil bo douboes. Bo douboes. Me a lechub e ngka el kuk di omais er a bita el rael, el kuk mle president el Jackson Toribio. Ngka el dirrek el ungil bo kuk ngera me a Tommy olab a boes e ngii a diak. Diak, sei kid el babilngel a Apuan el letter of authorization el, uaisei. Ya, ng mla mention er a llach el uasei, bai pursuant to ngera el llach, e tia kid a kuk el. Oi, ak mle diak, se llach a uaisei el uasei, tirke kid el chad el bo olab a boes. Se llach a authorize se ng kirel ngar er ngii a temel, e. Uaisei. Me ng sei kid a ulterekokl er ngii. Ng di problem tirka el chad el authorize er tir. A kuk omes a constitution e ng diak el kirir el olab a boes. Ng diak el di authorize a anybody. Ng di authorize er a bulis. A bulis, o. Me a resoldau el mei, e ke medengei el uasei, ng ngar er ngii a case a soldau el mei er tiang. E te mo mla authorization, soldau el mei, ng diak kudengei el uasei, kau mle raise sel case a soldau er a Taiwan. Oh, I see. O, te dirrek el mlo authorization el mo sebechel el olab a boes. Me tia telkib, sel lsekum ultutelel a llach e kede kuk kora kmal beot el di. Sel a kureor er a Interior e ng ngar er ngii tirke el advance team el mei el uchei el mei tirke el ngar er a bab el chad er a Merikel, like a Secretary er a State er a Merikel a mle er tiang, el di mle couple hours. E ng ngar er ngii a advance team er tir el mle lolab a map er a rael el mo er a PPR. E mle kmeed er a klebesei el lolab a boes. E a rebulis a arrest er tir er a PPR el uase kemiu a diak el kiriu el olab aika el boes. Me ngka el mle call er ngak, le ngak mle contact person er tir a mo er ngak el uase ng dirkak a beluu el kbo er ngii el escort er a officials er a Merikel, e te nguu a bosek. Ng di kemiu. Ng di ng llach. Oi, me te mo deputize er tir. Me, oi, me te mlo ngoititerir el mo er a bulis, e merekong e. E te mlo sebechir. Diak, a kumdasu a issue diak el olab a boes. A issue a se, kid kede oltirakl a llach, diak. Sei kid. Le aika el llach a ulis el betok. A ta er a llach el mla mekedmokl el di blo dekaiudiu er ngii, dimlak el meruul. A uase change a retel a mlai er a compact road. Sei kid. Me a sign a mo meruul. E di dirkak a meruul. A sign a ua tiang, e omoltirakl er ngii e ng ua tiket e diak moltirakl er a llach. Alii, omoltirakl er sel sign e dechor er a bkul a rechad, te meskau a tiket e diak moltirakl er a llach. E diak a chad el mesang. Tirka a mle ta el ngar er a report er ngii el uasei. Mla mo over 100 el llach a mla pass. Ng di sei kid el mo mengedmokl a regulation er ngii el mo taut. A dirkak lebo er ngii. Me ng betok el llach el di medechel el dirkak el. Me ng ua ulak se merekong el lak doruul aika, kuk doruul aika. Ng diak, me kam dilu, ngar er ngii a lmuut el ta er a subject er kau el soam el mesaod er ngii. Dirk betok a temed. O, diak. Ak lmuut el mo melekoi er tiang, e a lsekum, oi, uleram a metemelang el di ungil e kora ngar er ngii a sebechek el mo er sel beluu. Di tia kid el, e te kora sengkio. El ak mei a medengei el uase ongeru el ureor e ng mo er ngii a primary election er a mo governor er a Ngeaur. E tirke el top two a kuk mo er a sengkio er a November 1. El di eru el rak. Me a chelsel eru el rak, a Ngeaur a ngar er ngii a four el sengkio er a mo governor er ngii. E le ng di kemiu el tang a di eru el rak a term er kemiu. Uaisei. E a remek el chad a. A Ngarchelong a mla change. O, e kom mes ng dirk mlo merek a sengkio er a, ng dirk mlo merek a sengkio er a Ngarchelong. E mlo merek a kuk sengkio er a Imul er a Imeliik me a kuk, a mle same special. O, a rubak er a Imeliik a call er ngii ng uase, el tirka el bebil er ngii a rirurt, e ng uase, oi, mla mo merek a sengkio, oi, mla mo merek, me ngike el ta er a ochellem, ngike el mo mesisiich, ngike el ta er a ochellem, me ng uase, oi, o, di kauchad. Me ng, e sengkio er a Ngarchelong, me a sengkio er a Ruangiual di mlo er ngii. Ng mla mo kired el mei aika el sengkio el mo remurt er a ta el sils tiang a, you know, a tekoi er a ruk a safety koko. Ikel a klebelung me a delengerenger el mo dmak, le ng mo diak el sebeched, kid ngera me kede melemolem er tia el tekoi el uaisei. Ng mla mo ko a mad er a rak. Ak uase kid a rechad er a Belau, ngar er ngii a bebil er a tekoi el uase, kede mo medengelii, me kede melekoi er ngii, me ak diak a mei me kede odak aika el sengkio, e ng kot el klou el expense. Kom uase, el a rak, ng mla mo tela sengkio er a January el mei er chelechang. Ng di kuk uase, kuk ngar er ngii a beluu, kuk ngar er ngii a sengkio er chelechang el mei, e de ua el buil. Ng diak a mei kau rubak el klou el chad. Ng diak. Ng diak, a bai kloklok el kom kmal ungil klou el uldesuek el kirel a tekoi er a sengkio e Moses a tia kid. Ak kumdasu el uase a revoters a mla mo diak loumerang er a kabelment er tir, a state me a national. Le ng a registered voters a ngar er a ta el telael, me a lechub e ng di 500 el chad, e blechoel less than 50% a mo sengkio. A kmal kekerei. Me ng sei kid a rechad a mla mo diak el so really involved. A sengkio er a Imul, a sengkio er a Imul er a Elis er a last week. 217 a registered voters. E a di mlo tuobed el mo sengkio a 67. E out of 67, a 37, a ta me a 37 a mesisiich, a ta 24. Tia kid a bai klou el issue. Ng solution, ng sebeched el address er tia kid, e. Kid a lsekum ng soad el mengiib aika el state er a tut e kede ngar er a transition el mo chitnii el lsekum ng diak. Tia kid a mo number two program. Me tia kid a uasei. Since aika el general election, meklou el election aika el state, e Palau Election Commission me ng conduct er ngii. But in the event e ng mo er ngii a vacancy er a chelsel sei kid el term, e ng di ngerchelel a state el mo harau er ngii. Me kede force er tir el mo address aika kid el issue el uasei ng diak. Bai ng mo kired el bai de address er ngii me le de somehow kede di olengasech er a rechad el. Diak, uaisei. Especially aika el state el uasei, sel lsekum ng mad a chad el mo diak el sei. E ngike el kuk mle next er ngii a mo, me kuk diak a special election. Alek beskemiu tia kid. Me se ngar er a ulemang. Te dob er a rechad er a Belau a diak loumerang er a sengkio. Kemam a ochellii tirke el mo rubak el mo ngmai aika el kingall el mo er a kodellak. Me ng diak a belkul el ki murang. Aki di mengiil er a obekuk el mo smecher e ak kuk mo meleoch a dui e mo me ak mo member el mo er a kodellek. So half of the society a ngar er a tradition. Sel other half a ngar er a sengkio le ng aike el beluu el control er ngii a tradition, se a beluu er a Ngerchelong, a beluu er a Ngiwal, a beluu er a Ngchesar, a beluu er a Beliliou, a beluu er a Melekeok. Aike sel bo momes a registered voters me a vote cast, e ng kmal ngar er eou. Kmal ngar er eou. Sel mla er ngii er a beluu er Oreor a ngar er a mong a mle uaisei. Te amend er a constitution, me sel bo er ngii a sengkio er Oreor, a chad er Oreor el rokui a di mo sengkio. Le ng diak a role er a tradition el mer tia el government er a techall. Ng kuk ngar er ngii sel role er tir. Me se er a bo lolilt er a ngar er a meketii e ng diak a kangkei er kid er tir, me se er a bo lolilt er kid, me ng diak a kangkei er tir ngii. Ng diak, me ng kmal simple tekoi. A rechad er a Olbiil a kuk mrellii a llach el uasei, bek el eru el rak, e ng kuk ngar er ngii a state er a national election, e ng kuk ngar er ngii a state, me ng diak. Diak el every week. O, ng diak a beluu er a beluulechad el uasei, ngak a mo er a online e check el uasei, ngar er ngii a beluu er a beluulechad el uasei, ng diak. Aisei. Ngar er a ta er a subject er kau. Ng diak, ngak a state government a ngerechelir. A tutau, e a kurrenges er a governor er a Irrai el mla er a show er a Salvador. E merekong e kora kmal mlo dobedebekii a uchelel tia el constitutional government. Le ng obo mngai aike el llach er a kot el olbiil, me a ongeru el mo er a ongeuang a kumdasu. Ng lmuut el mo er a ongelolem el sel repeal er a llechul a budget. E ng mla er ngii a teletelel a loruul a budget el mo er aika el state. Ng dimlak el block grant el di le nguu a udoud el mesterir. Te ngmai el mesterir el uasei aika ekong, e a tela er ngii a mo er a operation er a government, e a tela el basent er ngii a mo er a development. Ng di ngak el sebechir el di hire a rechad el okngem a udoud. E sei a kmo te mla karaes a Ulebing, te kilskelii me ng diak loureor er chelechang. Me chelechang kede di omesterir a block grant, te mla, a di tir, dirkak el bo er ngii a minimum wage, e tir a ongasech a minimum wage, e tir a uasei, kom meskemam a udoud el pay er a demam. Tia mla mo, e a uchul ak melekoi tia el klirengesii er a tutau, ngike el governor er a Irrai a rirellii a tekoi el kirir a rechad er a Olbiil el meruul er ngii. I hope e te lurrenges sel show me ak te orrenges aika el kulekoi. Ng mle tuobed el mle opening statement er ngii a sei, ng mla mo eim el buil, a kumdasu ng di ng mla mo elolem el buil er a kot el mo er tia el deruchall. Me a kulemdasu el uasei bo ktobed er a buai el mo er a rechad er a Irrai el ochotii er tir el uasei ak mla mekerang er se er a kot el nguu a obis el mei. A plan er aika kid el plan er a bla kruul, e aika kid a bla mo merek, e aika kid a ongoing er chelechang, e aika kid a ngar er a drawing board el mo er a future. A kumdasu a rokui el governor er a Belau a kirir el meruul sel tekoi el. Tirka diak el bebil er a governor, ng diak kudengei el mo ngar er a uldesuir, ng di ng kora diak a uldesuir a develop aika el beluu. Te di depend er a national government. Me ng locha kired el rullii a llach e Moses el uasei, mo ua a Merikel er a ngar er a mong el uasei, ng diak el sebeched el mo call er kau el uasei ke state, a lsekum ng diak bla bo er ngii a gross national product er kau el ngar er a 100,000 e ng tela. E sei a ngak a mla mo sebechem el state. Le Merikel a uaisei. A rua Hawaii a dimlak el sebechir el mo state. Me a Alaska el mo sel. E ngera me dimlak mla tia el kankan, sel mo olasech er tia el kankan. Dimlak kumdasu el uasei. Mo uaisei. Mo uaisei el ngar er ngii. Kede mle mekedung. Joshua, ko se bo lorrenges er ngak e ng uasei ak kmal di ruul er kau a ruu, le ngak a mle argue er ngii el uasei, ng uasei tia mo diak dorkedii me ak uasei mo orrenges, kid a chad. Me a lak a udoud, e kuk mo sebechel. Me ng diak modengei el uasei tia. Tia. El ngar er ngii a session. El uasei a Senate a mla mo merek er a budget, e dulklim er a House. E a rechad er a House a omtechei a state. Ng kirir el call er tirka el state el rokui el bek el governors a mo testify el uasei, aika el tedobech el million, 1 million el kngilai er tia el mo er a mlo er ker. Exactly. Me chelecha tia el mla mei e ng mo er ker. Exactly. A kumdasu, tia a mle teletael er a ngar er a mong. E chelecha ng dikea ng le kurrenges e ng a rechad er a, ngar er a rechad er a House a uasei ng diak, ng di uaisei el mo er a president. E te uasei, aki mesterir a udoud e aki mo sotullab el mekerang. Uaisei. Ngak a ulak me tia kid a mle, ngak a ta er a mle kot el governor during the 80s me a 90s. Oi, mo testify. Aika el budget. Merikel tekoi a bo de budget. Ng mle 110,000 a budget a ua, el a tedobech el million. El a mla mo diak loleker er a governor el mei. Ngak a mera el remember er sei kid el taem el a re governor a mera el public hearing e te mera el mo me te. E ngar er ngii a percentage er sel mo er a project. Aike kmal meklou a belkul. Le ng dirrek el keep them honest, keep them on their toes. Me a rechad er a beluu er aike el state a sel omes e medengei el uasei, o ng diak, a tia kid a direction a ki mera el mla mo diak el uaisei. Me ng a uchul me kede kora di ngelomel el kuk uasei a kid kede mera el bukelker. A di kid kede mo er a record e. Sel morrenges er a governor er a Ngarchelong. Ng kmal ngar er ngii a riruul. Sel morrenges er ngii. Le ng mlo tuobed er a radio me a TV. Ng di dimlak a taem el rongesii a opponent er ngii. Ng di beluu er a Ngarchelong a totally upside down er a government er ngii. Me ng congratulations el mo er a milengilt. Ng di ngera agenda er tia el. That's the thing. Kirel ngar er ngii a agenda el, le rechad er a Ngarchelong a diak di tirke el kiei er sei. Te ngar er a rechad er a Ngarchelong, ngar er a Ngarchelong, ngar er a Agana el chad er a Ngarchelong, me a ngar er a San Francisco el chad er a Ngarchelong, kirel tia el subject matter, the exchange er ngii. Sei kid a, obo er ngii ua el mle quiet el sengkio. O, ng di chelechang, sel bo, ng diak a agenda er tir. O, me a rechad er a beluu ng dirrek el dikea el ker. Sel bo mes a rechad er a beluu, bo diak a ultutelel tia el, a lak el ngar er ngii a bita me a bitang e de debate, e a beluu a, aike el di lmuk el beluu, a kmal cherechar e diak a medengei el ng diak a mengerechar er ngii. Diak a mata er a tekoi el lolekoi er ngii a mo uasei. Ng mla mo diak el soad el mo le kede mo melekoi tir a di mera ikel sorir. O, di mera ikel sorir. Diak mera el uaisei, diak. Uaisei, ng di, ng kau point kambes. Diak. Subject er kau. Di mle sei kid el iker a crime a di mle soak el nguu el mei e le ng, ak di mle soak el ochotii a ureor el uasei. Diak, ng di statistics a kmal klou a beluu. Uaisei, oi. Le ng, sel obis a kired el bai CCE, sei kid el obis. Le ak di omes el uasei a lsekum ng kede kora di oba sel tekoi el uasei a dolisiich a law enforcement, e ng manpower. A dolisiich a enforcement, kede kora di ngar sei kid, e. Me a lechub e ng udoud, te di kmo sei ng di ngar er ngii a bebil er a chelsel tia el ureor, a kumdasu e aikei kid a kmal mo help. Especially a data compilation and analysis, a sei kid a kot el ng uai a missing el part. E dirrek el guide er tir. Exactly. E diak, ng guide er a rebulis, e guide er a policy makers el uasei. A bo de if we are to move forward, el improve er a security and safety er a rechad er a beluu, e kede mekerang. E dirrek el guide er kid a re public. Me a lsekum kede omes er tir a ua a statistics, e kede mo challenge el uasei kemiu a mla mo mistake er a statistics. Educate er a rechad, really. Diak, oi, di, a umak mo se tiang, ng ngera uchul me ng mlo diak el compile a statistics. Sei kid a bai ker el ngar er a uldesuek. Ng kora el kmal kirel klou el tekoi. E le a bo mo ker er tir e ng dimlak el dulngak el uaisei, ng di telak mo el uasei a ki di mekesai e ng diak a udoud me ng sal mo. Sei kid a uldesuek. Ng mlo diak lusbechall. Le omoltobed a udoud el mo er a state, e mechad er a Olbiil er a Kelulau, ng diak mo statistics. Morous a 50,000 el telael er tir. You know? Mo er a sel, a dal kemiu, ngak a mle chad er a Olbiil er a Kelulau, sel me, a ngar er a mong ng mla er ngii a hearing. Se kede oker er a minister el uasei, kau ng kora mle budget er kau el okedei el kluk e lak ngar tia el uasei ng kmal diak a udoud, e ng uasei a diak. A sel okedei el kluk a dimlak el tobed er a obis er kemam, se tilobed er a obis er a remerredel. Kemam a mle somam a 50 el kluk. Me ng mla er ngii a ikel number el olab. Me ng te di mo medengei el uasei, ngera belkul e kede meruul aikang. A lsekum ng, at the end of the day, a di policy makers, te diak loltirakl er a stats el dultebedii. E ng te mo medengei el uasei ng sebechir el di milil e udoud, le ng diak ousbech er tir. Ua statistics ka mesa, ng ngar er ngii a kabelment el mla ask for statistics. Tirka kid a rechad er a seat belt me a rechad er a traffic me a ngerang. Te di melekoi er ngii, diak a ta er tir el uasei aki mlo er a statistics e. E a kmo el mo a drunk driving a kuk ngar er eou er a seat belt, for example. Ng diak. Te di dulii, merreder me a lderik e orrenges er tir, me a kmo a kuk uldesuek a lmuut el mo. Ng diak, me sei kid a klou el ker el kuker er ngii el uasei. Ulekum ke di director, ulekum ke Minister of Justice. E ng kirem el sel mdu el uasei, ka beskak sel statistics er a ngklel, me kisang. E ng kirel available el mer kau. Me sel, me ng kirel sel bo el end er a year el compile, e ng beot el ngaikang a di ulekedmokl e medechel. O, me ng, a kumdasu e sei kid a klou el ulekum kede smisichii e ng kmal mo ungil help er a law enforcement er a beluu er a Belau. O, e di el ngar er sel sebeched el mo kudmeklii el kumes a ngak a ng ua kora ng mo medakt er tia el ngar er ngii le. Kumes a rechad e ng dikea el ker, mo lmuut a ngelekek a kuker er tir a aika el issue er a beluu me a kmo, alii, ka mo affect er kemiu me a rengelekiu me aika el ta, diak, aika el kuk, aika el klou. Me ak mo, tiang kuk mla mo kesakl el beluu. Okay, ng medechel a 12 minutes er kid. Me a kuk mo buch er kau. You have 3 minutes, and 3 minutes er a rubak, and 3 minutes er a. Ia, aika kid el, sei kid el, soad er ngii a Ngirmang a dirrek el kmal blechoel kumdasu el kmo se ngera uchul, a rechad a kora kmal mla mo disengaged er a tekoi er a government, their civic duties. Me ng diak kudengei el uasei, tia ng osisiu er chelecha el 2020 me a 2010, o, 2010 ng osisiu me a 2000, 1990 me a mo, a lechub, kede kuk kora mla mo ngar er aika kid el tekoi el buai, aika, me ng kede kora mla mo start el omes aika. Ng di ngak a uasei, a taem a mla mo ngodech, a kumdasu e ng, you know, kid a rechad er a Belau, not to say el uasei a beluu er a Belau a diak el klou el chelebuul er ngii. Okay, kmal ngar er ngii, kid tia el rengelel a cheral a delengchokl a kmal di merael el mo er bab. Di sel kede di ua Merikel, e. I mean, a domes er a Merikel e ka blechoel el mer tia me ke share a ikel politics er a Merikel me a ngerang. Aika el tekoi er a the wokeism, aika el, let's say, tirke el far left, accuse er a conservative, se kemiu a fascist. Tirka el ngar er a bitang a kuk accuse tirka el uasei kemiu a, you know, zombies, kemiu a woke America el dobang kemiu ke mo ikid el ruebet er a klou el cliff. So, a beluu er a Merikel, a chelecha el taem e ng sei kid a debate er a Merikel. Okay? Diak el tekoi er a, I mean, ng ngar er ngii a tekoi er a mekemad, of course, tia el tekoi er a Ukraine, me a ngerang kel. Ng di ng mo diak el ua ngar er a mong. Kede mla, ng ua bla lengasech el mo er a ta er a level er a community debate er a ikei kid el tekoi. E ngera uchul me ng ngar sei? Because a Merikel a merael el beluu. A klengar er tir a mla improve. Quality of life er tir a mla improve. Me ng mla mo diak a kmal other challenges. Te mla manifest a ikei kid el challenges el mo er sei kid el level. Me te ngar er a tekoi er a uldasu. Kid a chad er a Belau a kuk mla merael el, a kumdasu e ng dirrek el kmal klou a contentment er a beluu er a Belau. A quality of life, me ng dirrek el mla improve. Me a rokui el tekoi. Me kede dirrek el mla mo diak a challenges er kid. A sel kemiu el merael el mo klou er se er a 1970s, a mla er ngii a ikel tekoi er a, you know, a tia el mo siorai er a Belau, a political status er a beluu er a Belau, me a ngerang klel a beluu er a Merikel, me ng kmal, kom mle chad er sei kid el taem, me aika kid a mle challenges er sel taem. E kede soiseb er a 1980s. Me kede dirrek el mo, it was a turbulent time er a beluu er a Belau, nek tekoi el taem. Me aika kid a ikel mle challenge, el a mla mo diak. Me kid a ngar sel level er a klengar el mla mo, kede dirrek el kora chelellakl el uasei, ng diak, ng mla mo ungil a klengar er kid, me dikea debekikl. Me a, you know, me a rechad a mla pull themselves back. E me a rokui el tekoi me ng, e sei kid a danger el kumes er ngii. Le ng ua le mlak desisichid, ua lak dedalmekeled, ua lak dekedmeklid el mo er sel taem el lebo er ngii a kora uldikel, me a lechub e lebo er ngii a kmo ngera el tekoi el mla mo kired el di kid, e ng dikea el sebeched el ng kede mla lose er sei kid el klisichel a uldasu me a reng er sei kid el taem el mla. I mean, sei kid el analysis e try el respond el mo er sei kid el, kid a mo sei, se kmal important el ker, e a kumdasu e ng kired el kmal mo ungil mesa tia el Belau el, ak mo try el omtab el uasei, tia el tekoi er a Belau ak mo tebengii a chimak er a ngerang, e mo try el mo understand er ngii el uasei kid kirel ker el. Ia, kmal ungil el uldasu. Ka bo dele, you have 3 minutes. Ng diak, ngak a kmal di melekoi el uasei, a kumdasu e ng dirk sebeched el lmuut el mo ua Ngerchamun. Se kdu el kmo ua Ngerchamun, ng diak kdu el mo kede mo backward. Ak uasei ng ngar er ngii a ikel bebil er a basics me a lechub e ng principle er kid er a Ngerchamong el kirel a klechad er kid el mla de kora chemoit. For example, kede kmal mla mo depend er a ngklel aika el product er a klengebard. Ng diak di el klalo. Ng mo lmuut er a kall me kede mla mo uaisei. Kid tia el diak sengerengel e kaiuetit el omechar a vegetables er a Taiwan me a ngerang. E diak domekeroul aika el tekoi el sebeched el meruul. Me ak bekikl er sei kid el kede lmuut el merolam a dependent el mo imis el dependent. E kid a mle soad el mo independent. Me ak mla sei me telkib el mo chelellakl e domes er tia el beluu e. Me I hope e tirka el merreder er kid a kora mo medesuii sel kumdasu e kid tia el dirk mle open er a mall er a Surangel. Tia el kmal ungil building e. Ng di kumes er ngii ng diak el bo el support, I mean, ng diak el sebeched el continue er sei, a lsekum ng diak el bo er ngii a lmuut el influx a rechad el mei er a Belau. Me se kumes er ngii ng mo serve er a retourist. Le ng tir a ngar er ngii a ududir el sebechir el mo spend el uaisei el basio. E kid a mengal lmuut el mengal mo chebuul er a rolel a kall me a ngerang le kede dirk merael er sel eou a minimum wage, below er sel line er tirke el mo chebuul a. Me ng a ulak ko se me domuchel er eou el merael el mo er bab, e kid a kora kede ngar tiang e mla mo soad el mo er a Mercedes Benz, ngar er a ngklel mlai e diak el soad el orrael aika el class. Ak di dulii sel e ngak a bekikl sei kid e ngambei. Diak, ngak a kmal kurrenges er a president er sel longedecheduch er kemiu. E dirrek el kurrenges er ngii er a longedecheduch er a Sado er a Palau Wave Radio. Ngka el chad a kmal bekerurt a bdelul. Kmal betok el betok, e di mengedecheduch, di mengedecheduch, ak di kuk di suebek a renguk el uasei ng dirk ta el rak me a tedobech el ngar er a obis. E ak uasei aika el betok el tekoi el mla meruul, mla mo kmeed el lluich el llach a mla meruul, betok el beches el tekoi. Mla mo er tia el government me a ngak me a rechad a change me aike el rokui, kede mesaod er a compact me aike el rokui, mesaod er a presidency er a eanged me aike el betok el tekoi. Ak uasei aika kelel el taem el bla doluluuch er tirka el metekled el uasei kid a kmal mekesai el chad e kmal limit a bdelud. Me ng bai doterkokl el uase, rullii a plan er kid. Sel lebo a number one. Economy, ngera me a ngera me a ngera kldmokl tia el beluu, ngera me a ngera me a ngera kldmokl tia el beluu. Le chelechang kemam a rechad er a babii a mle meeting er chelechang. Ngar er ngii a bill el ngar er a medal Olbiil, ki mrurt er ngii, a ki kuk ngeseu el mei er kemam. E dirrek el mla mo kmeed el ta el rak el ki mo saod. Me aikang, e sel kumes e ng dirkak a kmo se tia el ureor el tekoi er a babier, a kid el kuk a mekedbechii, e rullii a plan el uase ng kuk tela el babier a ikel domes el uase ng sebechel el mekedmokl er tia el beluu el mekelid, e olterau. O, e merekong, e le kuk ikel ngar er ngii el basio, a sebechel kuk rullii el mo ta er aikang. Me a kuk mo er a omenged, me a kuk mo er a omelalem el dellomel, me a kuk mo, le ng tia a kekerei el beluu, e kuk a kired el rullii a plan er tia kid. E ng kora ngar er ngii sel 2020 ngar er ngii el, uaisei, ngar er ngii el ungil. E ng 2022. O, me a kora melekoi el uase, kid er chelechang, kid el chad er a media a dirrek el sel bebil a taem, kede dirrek el ngar er aika el show, kid a dirrek el mo, ak mo er a blik e orreked a mengkes a bdeluk el uase, kede mlo er ker e kirel ker, sel kuk de mei, every week el beches a issue, el beches a tekoi, sel de mei kede kuk mesaod a bebil a tekoi, ngak a bdeluk a mo rubak, a telkib el mla mo ksar. Me a kumdasu sel a tia kid a kired el, me aika el state a kumes, ngak a olengeseu a bebil a state. Ng mechas a renguk el sel mei, tirka el governor el mei te kuk ngar er a left field, a kuk mei te ngar er a right field, ikel di kakerous a tekoi, me kemiu ng diak bo mdengchokl el mo terklir el uase tia el beluu a mera el mo er ker. Tia el belumiu ngera sel kot el klou a ultutelel el tekoi el mo dmokl er ngii, ngera ongeru me a ongedei me sel nguu a budget el mei, e mdousbech kid a priority er chelechang el mei el rak, one, two, three, a udoud a mekerang me a ureor me a resources a mo er. Tia a lechub e ngak a mla er ngii. Diak, diak, sei kid a di a president er sel ngar tiang. A lsekum ke omdasu el uase a life er kau er chelechang a kuk meringel er a 10 years ago, you're so right. Sei a tekingel a president. Tirke el chad el advisor a dilu el uase, a lsekum a ngalek er a Belau a omdasu el uase a klengar er ngii er chelecha el sils a meringel er a klengar er ngii er a 10 el rak er a mla me mong, e ng kmal melemalt ngike el ngalek. Le 10 years ago ng mle chad er a klengar er kau er a kerrekerengel. Me a bai question er ngak a uase, tia el beluulechad el dekiei er a chelsel, se er a leopen er sel mall, ng ease er a stress, ng build er a stress. Le ng sel a ta er a kot el klou el crowd el mla mo er ngii er a beluu er a Irrai, er a lekot el mo beluu er a Irrai el mei er chelechang. Me a chelsel Belau er a chimo el basio. Exactly. Ng ngar er a 3000 el chad a mlo. O. Me ng ungil a rengud er tia el kmal ungil mall di, aike el mle berrusir a rengalek er a Belau el uase, ngika el mo er a Guam me kbo er a mall, e ng diak bo er a Guam bo er a mall, ng diak bo er a ngetkib. Ng di ng help el ease er a klengar er kid a chad er a Belau, me ng ngar er a build er a stress le ng. A lsekum ke mesuk er a $3.50 er a hour, e ng diak a kakerous el obo er a tia el Ben Surangel er tiang, me a tia el Ben Franklin er tiang, sel ngar sei. Uaisei, uaisei. Ng diak a kakerous er ngii. Sei di ungil basio me ng. Me ak bo ksimbai er ngii le ng diak di el tekoi er a oltaut a llach a ungil. Tia el mla meakl a rungil beserir me a remechebuul. Le tirke el 3000, tirke el 3000 el mechebuul. Uaisei. Tirke el sensengobel. A rechad er a Belau a oleker er ngii el uase te sensengobel. Soad a sa. Kede di mlo olecholt er kid e ng soad a di tia mera el ungil basio. Ng di, at the end of the day, ke mo remei. E diak modengei el uase what happens to me next. Le sei diak el tekoi er a government, ng tekoi er a economy er a beluu er a Belau. A tekoi er a government a tirke kid el mo ngar er a, el a te mo ngar er a ududir a rechad er a government er a $60 a week, bi-weekly. Every payday. Me te mo force er kid el soam el maintain e retain er tirka el buik el oureor er tia el blai. E ke mo er isei. Ng di ng diak a safety net el longetmokl er ngii a government el protect er kau a lsekum ke kora mo metacherbesul a kombalii er kau. I see. You know, tia el tax a di obengkel aika el rokui el kau tia el dilu ng diak desal a mo medengelii, me ng locha diak desal medengelii. Di aika el rokui el tekoi el dongetmokl a omengedmokl el kirel a beluu el diak a kerrekerengel e di omals er ngii e ng di merael el bedul bab. Me kid el kuk di chad er a sers e chad er ker. Ak di mo er sel tekingel a Mister Wilter el mo er a president. Aki meleng er a 10,000 e mengoit er a 5,000. At the end of the day, e ng dimlak a ngera el de achieve er ngii. Me ak kora di nguu el mo er isei, e a temed a kmal on time. Me a kumtechei er kemam e mereng a suliu el mo sebechiu el kuk teloi er kemam e kede Ua ikel lolekoi a Ngirmang, aika bek el sandei el de mei me bek bedengel a tekoi el dubech, ng di lak dedung, e ng ak di merekl a tekingel a baderei. A lsekum ng ngar er ngii a sel keliu, e mo tuobed me desilek. Le medechel e ng mo bekebau. Mo bekebau, mo bao. Kom kmal mesulang e sei a kuk mle kausisechakl er a chelecha el sils. Mas a uchel a, e ku mereng a sulir teuang, me er a chelecha el sandei, e me ikang.